Leishina haira yo. Ai, tharuno. Thalak ani ngai bujun. Video. Ball singbai issue le ya. Milo, Milo. Three point, three point. Dang, dang. Tirapwui manager na khavao koni sāda leikhe, announcing booth li kathā khuilangli players wui list chi rāmisanghaolu. Kachisat sāli Tirapwui manager football semi-final match wui vang players list kathā khuilangli rāmisanghaolu. Hello. Munirka. Munirka wui chess player. Kala Intravia wui chess player. Apam hili report kasā milu. Munirka eina Intravia wui chess player apam hili report kasā milu. Football wui players list khuikhuirā milu. Mr. Thuingaling, Mr. Thuingaling Rungsung. Mr. Thuingaling Rungsung from CMSK. Good shot, good shot. Free throw, free throw. Basket, basket. Hikathā hi kathāda players na samthapai khala. Tournament machukshok chi hikathā eina shokte. Men's semi-final. Bangna tawal je chon hangla khuiri ye. Liva, kaya ya la, lo khuilo je kala. Ala chon hang khani khuiri de, khuiva. Tawal na kya khui kai? Tawal so da ngana khalam. Ajon yo wan, yeah. Thing is, Prabhu ji jail na. Wait, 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 wait. Hi arui basketball wui jila. Thālāk eina ngareomida lei. Nathumna ngareoda khalei chi theilaga inspire sālāk eina i audience tarākhanala yangda lei. Mi kachungkhanala yangda lei, mi tarākhana mi rāzang mamān haira. Khararnaobing, officers bing, rāzangda lei. Youth team kashungna represent sāda lei. Players khaninina discipline athumwui alungli mathālāk eina ngareomira kajiwui shitkasang hi leida lei kala yarui saikorawui vang eina players khanili all the best. Arui chi referee umpire na ready sāmihaikha ithumwui chess final hi ngareokhavai sāhaora. Yarui spectators bingli request kasā kasā ke, nathum chingri eina yangmilu, mamatuisangmilu, mahāngsangmilu, players bingli makhanukmilu, distract masāmilu, ningshilākra. Ready? Lak haya khaine kapsang her ngo. Ojāla, aja thei u yang themla. Ai, ngalang kazāna. Lairik pāpam mi yangpamla. Anyway, shots khamatai. Hiva Spooner team da leiya? Spooner team ni. Spooner Heroes. He's the boss of Spooner. Awui eina kapko. Wui manager, Wangkang Shanleiga announcing booth chila shirami. Kishangarhwui managers report kasāmilu. Kishangarh versus Burari, ya. Nawui singju chi shapkhawui jila. Players bingna, kathākha players bingna report kasāmilu. Singju lo zi jak hashi da rāhāngpai lama, sorry. Ide sāshilaga rāhāngno. Yo, amei la. Amei shai de, de ong ji kai la. Ya na pheisā mila bo shai de leiro. Ach. Khanāli rāsolaga rāhāng kachang ya. Pheisā mila bo shai de. Hello. We'll take next time. Yo, yo. Zangmam thamni je theiphung kana. Ready? One, two, three. Ready? Ready? One, two, three. Two, three. Ready? One, two, three. Lottery chi shukra re, participant bing rāmilu. Kishangarh. South Darzangwui. Awui ming kayāda? Participant bajina. Betsy. Okay. Nao thak zangda lei ko. First full A is right with you. Nashi executive bingli makapmilāk thuda kapmiki kajina va. Ot hiya kasak changda sā changda. Ya. Arui pammi da mi va je.